Kenapa ini penting? Tadi saya katakan karena kebanyakan dari kita ada yang kadang datang kemudian dalam salat Jumat atau di dalam pengajian. Kemudian dia melakukan terlebih dahulu salat sunat misalnya. Dia tidak mengamalkan petunjuk ini. Apa salahnya? Dia merapat ke dinding atau menghampir ke tiang atau meletakkan sesuatu di hadapannya sebagai pembatas area salatnya sehingga area itulah yang dikatakan baina yadai yang ada di hadapannya itu sehingga tidak merumitkan orang lain untuk melewatinya apalagi kebiasaan orang kita ada kebiasaan yang yang tidak bagus di dalam berbagai pertemuan apa perangai orang awak kalau berkumpul duduk belakang. Nah, pokok kalau tiba biarlah belakang lu. Nah, belakang seteri dalam rapat-rapat heran kita itu kalau sudah datang mana don di mungkul di belakang mususun. Nah sampai ke masjid perangai sebagian kita sehingga saf yang terdepan itu kosong yang penuh saf yang belakang padahal kalau di dalam aturan bagaimana kita merapikan dan menyusun saf imam kan sering mengingatkan hatimu sempurnakan Asaf As fal awal fal awal yang pertama kemudian yang berikutnya begitu jangan ada celah yang memungkinkan orang untuk bisa berdiri di sana dibiarkan terbuka celah itu karena itu diingatkan wal wal waliasadul khalal hendaklah mereka menutupi celah-celah tersebut nah, tetapi ada sebagian yang, yang malu, ada sebagian yang menganggap bahawa hmm, tawaduk tidak pantas ke depan. Itu sebenarnya bukanlah suatu hal yang tepat di dalam majlis. Nah, karena itu perlu kita ingatkan apalagi ketika orang itu akan mengucapkan salam. Maaf. Ketika orang itu mulai bermajlis, kadang rumit. ditunda-tunda kadang kegiatan apa dan ibu-ibu kamu kola dulu kamu kola dulu hendak jadi juga itu ceramah dimulai nah, yang rumitnya itu khatib sebenarnya khatib boleh saja itu cuma kalau di kerajaan dek tampi awak heboh orang nanti nah, sehingga akhirnya dimulai saja sebelum salam Sebelum saya mulai khutbah, kan tak mestinya khatib begitu. Bapak, oh, Tolong dipenuhkan saf awal dahulu. Mestinya umat sudah tahu bagaimana mereka bermajlis. Nah, itu yang kita ingatkan. Nah, apalagi kalau dia tidak melakukan salat. Kalau dia melakukan salat dan tidak menghampir dia kepada benda atau dinding atau tiang yang bisa menjadi batas salat dia, Maka orang yang datang kemudian Bisa saja Melanggar larangan syariat Iaitu murur baina yadai Lewat di hadapannya Karena ingin memenuhkan tempat yang kosong Di saf yang depan Ini akibat dari semua itu Padahal di dalam praktiknya Di dalam praktiknya Para sahabat Nabi sebagaimana dalam riwayat Anas Ibn Malik tentang salat sunat sebelum maghrib ya kunna bil madinati ada sahih dalam riwayat Imam Al Bukhari dan sering orang di tempat kita kalau maghrib itu entah siapa yang menyuruh sesudah azan langsung iqamat saja sudah bertahun-tahun saya ingatkan sebagian masjid alhamdulillah sudah berubah bagian lagi masih saja karena Bukan tuntunan syariat yang diikuti tetapi perintah pengurus kadang-kadang ya. Nah. Ini hadis dari Anas Ibnu Malik ada di dalam kitab Sahih Al-Imam Muslim. Ada juga di dalam Sahih Al-Imam Al-Bukhari tapi lafaz yang saya bacakan adalah lafaz Al-Imam Al-Bukhari. Maaf lafaz Imam Muslim. Kata Anas Ibn Malik radiyallahu anhu kunna bil madinati fa idza adzna al muadzin li salat al maghrib ibtadaru rus sawaria ingat ya ini hadis ini bukan hanya perkara salat sunat sebelum maghrib tapi kita juga membicarakan tentang apa tentang sutrah kami di madinah kunna kunna maknanya apa kami dahulu di madinah artinya bersama nabi sallallahu alaihi wasallam menjadi kebiasaan para sahabat Wa idza adzana al muadzin apabila muadzin telah azan li salatil maghrib untuk salat maghrib ini tentu sebelum pelaksanaan salat maghrib ibtadaru sawaria, ibtadaru as sawaria. mereka bergegas ke saria sawari ke dinding-dinding tahu ke tiang-tiang sarau wasabaku ila sawari al masjid wa hiya al a'mida allati yurfa saqf al masjid jadi para sahabat kalau hendak salat bukan di tengah-tengah kalau mereka tidak salat berjamaah kalau mereka mau melakukan salat sendiri-sendiri ke mana mereka mencari posisi ke sawari itu a'midah tiang-tiang yang menyangga atap masjid. Akan berbeda kan perangai kita sebagian. Kalau tidak di tangan, tidak senang. Tapi awak saya solat surang. Situ. Tapi kebiasaan sahabat sawaria mereka bergegas ke tonggak-tonggak ke tiang-tiang wa yarakauna rak'ataini rak'atain mereka rukuk atau solat dua rakaat dua rakaat cuba bayangkan dan berbeda betul ya berbeda sekali kaifiat pelaksanaan ibadah ketika masuk waktu maghrib antara para sahabat dengan kebiasaan yang berlaku Kebiasaan yang berlaku di sebagian masjid kita di sebagian daerah. Apabila telah azan muazzin untuk salat maghrib, mereka bergegas. Berebutan, berpacu untuk berdiri ke dekat tiang dan tonggak. Ini makna iktikaz sutra. Begitu mereka mengambil sutra pembatas agar di hadapan mereka tidak mudah saja orang berlalu lalang. Ini juga akan membantu apa? Kehusukan salat sehingga arah pandangan mata jelas ke mana arah tertujunya. Kemudian tidak memungkinkan ada gangguan orang yang berlalu lalang di hadapannya. Itu di antara faedah sutra. Sahabat sebelum maghrib melakukan itu, bayar kau narak atain, atain, Dua rekaan, dua rekaan. Kita jangankan dua rekaan. Dua kali nafas saja kena tidak. Sudah salam, sudah azan, kemat selalai. Nah. Ini hadis sahih ya, dalam riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Nah. Hatta inna rajul al-ghariba. Untuk menggambarkan suasana bagaimana suasana sebelum salat maghrib di Madinah seperti yang diceritakan Ibnu Abbas itu bagaimana suasananya kata Ibnu Abbas maaf kata Anas Ibnu Malik bukan Ibnu Abbas kata Anas Ibnu Malik radhiyallahu an suasananya inna hatta idan rajul al-gharib sehingga sesungguhnya kalau adalah orang yang gharib orang gharib, orang asing yang tidak tinggal di Madinah yang sekali melihat suasana sahabat ketika menyambut salat maghrib dalam keadaan seperti itu kalau dia la yadukhulul masjid kalau masuk dia ke masjid saat itu fayah tentu orang itu menduga anna salata sesungguhnya salat maghrib qadad suliyat Salat maghrib sudah dilakukan. Jadi karena penuhnya orang salat sunat, hampir seluruhnya orang salat sunat, jadi orang yang tidak terbiasa datang ke Madinah, kalau masuk masjidlah ketika itu, padahal orang ini salat sunat. Mungkin orang yang asing ini mengira, wah sudah sudah maghrib orangnya. Itu keadaannya. Begitu suasananya kira-kira. Tapi aneh sebagian masjid kita tidak mau melakukan ini. Padahal itu sunnah. Nama surah yang diriwayatkan. Dalam riwayat yang sahih. Dikata Anas Ibn Malik. Kalau tibalah orang asing. Masuk ke masjid ketika itu. Dia tentu menduga orang sudah salat maghrib. Salat maghrib telah dilakukan. Padahal jamaah sahabat ketika itu baru melakukan apa? Salat sunnah. Ya. Jadi di samping ini, hadis tentang adanya salat sunnah sebelum maghrib, bahkan dalam hadis ini bukan hanya dua rakaat, tapi rakaat ini, rakaat ini, dua rakaat, dua rakaat, jadi empat rakaat. Kira-kira ya. berapa lama itu jarak antara azan dan iqamah. Maghrib itu ya bisa sepuluhan menit juga. Nah, kita diberi kesempatan dua rakaat saja sudah gelisah itu. Nah, terus mereka beralasan lagi waktu maghrib kan pendek. Padahal sesudah maghrib makan kanyangnya bertambah lo dua lo habisnya lah dah. Entah pendek apa, tak tahu. Ini, ada yang sulit diubah pula. Kenapa? Saya berkali-kali saya mengatakan, jangan dirujukkan ibadah itu kepada adat. kepada adat. Itu berisiko. Ibadah itu tetap saja pedomani apa? Pedomani dalil. Dan apa yang bisa menjadi dalil? Jangan, jangan pedoman ni apa? Adat. Ni beribadah dalilnya adat. Yo, oh, donah disemula itu, tapi ya, tradisi kami tak semula itu. Lihat, adat. adat. Jadi tempatkanlah adat itu pada posisinya. Jadi kalau ibadah bukan adat. Langkah rumitnya ada seorang wanita pergi berjalan-jalan ke luar negeri disuruh solat. Sudah suruh solat. Tidak juga dia solat. Kemudian, saya kira oh, mungkin dia menjama. Kemudian dalam perkiraan saya, ini sudah takhir. Tak Dan masuk sholat kedua, belum juga solat. Ya, eh, kalau ditunda juga kemungkinan dia sampai di tempat perserahan tapi waktu sudah sangat singkat sekali dan salatlah rupanya kendalanya apa kan telah kuang tak tahu aku. Laba putar sepanjang musaji itu. Nyong, tak bersuruh telah kuang, lebih awal. Salat. Itu kan ibu pakai jilbab begitu. Aurat sudah tertutup. Tak biasa buat. Nah, itu saya katakan kebiasaan. Makanya ada yang bertanya di Makkah mencari telakuan rancak di Masjid. Telakuan rancak Indonesia. Sekarang orang nak pakai telakuan. Ini mukena itu tidak menjadi syarat. yang disyarat kenapa menutup aurat selama pakaian itu sudah menutup aurat aurat yang wajib ditutup ya karena salat jadi menutup aurat itu kan ada dua ini kajian kita di awal dahulu ada li ajlin nazar ada li ajlin ibadah ada aurat itu ditutup karena menghindari atau menutupi aurat itu dari orang yang melihat. Itu dimanapun, jadi tidak. Jangan dikatakan bahwa itu hanya perkara keluar rumah untuk ke pasar. Li ajlin nazar. Selama ada mata yang memandang yang tidak halal melihatnya, ya tutup aurat. Yang anehnya sebagian wanita ada yang berjilbab rapi syar'i tidak ketat, tidak transparan, tapi ke saja. Pas lalu mengkor rumahnya nyanyi bunga lepas sejilbabnya ketika tanya ibu tu tak jilbab, ini eh, kan tak keluar pekarangannya bu ya, ini kan bukan pekaru pekarangan li ajlin nazar karena ada mata orang yang memandang walaupun di rumah sendiri ada tamu yang tidak halal memandang aurat kita wajib tak menutup aurat ya wajib itu li ajlin nazar namanya karena ada mata tapi kalau yang ada di sekitar itu mata orang yang boleh memandangnya ya tidak perlu menutup aurat itu Makanya kalau suami istri berduaan saja, kan ada mata suaminya, ya tidak ada aurat. Mau tidak berkain, dia urusan mereka berdua. gitu. Nah itu li ajilin nazar. Jadi walaupun keluar pintu, walaupun di dalam rumah, ada yang lain, ya, kadang ada tamu berkunjung. Nah, suami adik kita, suami kakak kita, ya ya tetap aurat harus dijaga tutup kenapa An nazar pandangan mata kecuali kalau di sekitarnya orang buta semua ya. seperti seorang sahabat wanita disuruh untuk beriddah di dekat Umi Maktum ya. Umi Maktum kan buta. Terus yang kedua li ajlil ibadah. Ada aurat ditutup karena ibadah. Selama ibadah itu dilakukan, ya aurat harus tertutup. Seperti menutup aurat untuk salat. Nah, jangan dikatakan itu hanya li ajlil nazar. Nanti kalau salatnya tidak ada orang lain di kamar saja memang boleh pakai baju you can see saja Ya tidak. Eh kan tidak ada mata orang melihat. Ya ini bukan perkara mata lagi ini. Ini karena ibadah itu harus menutup aurat. So, Sama dengan orang berihram. Selama dia berihram, dia tutup auratnya. Ya kan dia dengan suaminya saya. Ya tidak bisa. Itu bukan hanya karena mata. Walaupun suaminya halal memandang auratnya, tapi dia dalam ibadahnya. Nah begitu. Nah, tapi kalau kebiasaan yang jadi rujukan, itulah repotnya. Orang yang memahami hukum syariat, mereka tidak ada masalah memakai mukena. Bagus semakin tertutup. Tetapi itu tidak menjadi syarat. Yang menjadi syarat adalah setrul aura, menutup aura. itu contoh sedikit ya persoalan kerumitan ketika ibadah yang menjadi yang men, ketika adat atau adat kebiasaan yang menjadi rujukan sehingga terlambat jadinya dia katakan tak perlu oh, boleh ya Bu ya boleh solat sajalah dalam kondisi seperti itu toh baju ibu sudah longgar jilbab ibu telah dalam malah tangan sudah pakai manset pula kaus kaki sudah dipakai berwuduk silakan solat seperti itu. Kenapa? Aurat sudah tertutup. Nah, jangan ada pula nanti orang yang melakukan wanita melakukan solat seperti itu di suatu masjid. Pernah ada dulu tu ada yang mengadu. Ada mazhab baru lu kini ya bu ya. Batu sembahyang nak pakai mukena. Nah, itu tidak mazhab baru ni mazhab biasa saja. <laughs> nanti dikatakan pula sesat dan kita ini aduh. Nah, jadi dari hadis tadi jelas bahwa menjadikan sutra sudah menjadi suatu yang diamalkan oleh para sahabat semenjak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan demikian, Maka tidak ada perbedaan pendapat tentang hukum atau tentang masyru' tentang disyariatkannya menjadikan ada sutra di hadapan kita walaupun dalam pendapat jumhurul ulama hukumnya adalah sunnah muakkadah. Nah. Jadi hukum dari mengambil sutra itu adalah sunnah muakkadah tidak sampai ke peringkat wajib sebagaimana dalam pandangan jumhurul ulama